Bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e awˬ le na hkaˇ bon le, hk'e k'o yawˇ awˬ hk'e awˬ caˬ hkaˇ bon le, yawˇ ve awˬ meh chi awˬ, a nawˉ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve le, a pa Caˬ Luˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le, a pa Caˬ Luˉ le, a yi na htiˇ le nawˉ, San Francisco hpawˇ chehˇ a ve a pa Caˬ Luˉ meh piˇ taˍ ve awˬ meh yoˬ le. Yawˇ caˬ hkaˇ bon meh ve naˉ le. Ngaˬ awˬ na hkaˇ bon meh a leh yawˇ caˬ hkaˇ bon meh piˇ ve ceˇ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ le le ve htaꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh a, daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hto tcuh daꞈ ve ha lehˬ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ lawn le liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ k'a leh Christmas ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawn liꞈ hkawˇ le, dawˇ nawˇ jaˇ ve December ha pa k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ htaꞈ k'a leh, awˬ lawn peuˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui dawˇ nawˇ jaˇ ve December ha pa k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ pfuhˍ htaꞈ teˇ geh k'a shaˍ. Hkawˇ piˇ yoˬ le. Hk'a na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ le กดไลค์ กดแชร์ g'a te daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ piˇ laˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. December ha pa gaˬ k'o, ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ hk'aˬ lo g'a chehˇ ve htawˇ, caˇ leuˉ maˇ g'a. Awˬ yanˇ chi hk'awꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Hkriꞈ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ ehˉ caˇ piˇ daꞈ a veuˬ. Oˇ ha lehˬ tuˬ hk'aˬ ma uiˍ le, awˬ cawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ k'oˆ tuˬ, tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ hpui hk'aw lo paw la ve yoˬ. Mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ chi haꞈ haꞈ tuˬ uiˍ jaˇ. Chaw mawˇ yaˇ ehˉ hui hk'a peu-eˬ ha lehˬ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ chi hk'awꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Hkriꞈ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ ehˉ caˇ piˇ daꞈ a veuˬ. Oˇ ha lehˬ tuˬ hk'aˬ ma uiˍ le, awˬ cawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw suhˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ k'oˆ tuˬ, paw la ve yoˬ. December ha pa gaˬ k'o, ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ. Ngaˬ hk'aˬ lo g'a chehˇ ve htawˇ, caˇ leuˉ maˇ g'a. Awˬ yanˇ chi hk'awꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Hkriꞈ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ ehˉ caˇ piˇ daꞈ a veuˬ. Oˇ ha lehˬ tuˬ hk'aˬ ma uiˍ le, awˬ cawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw suhˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ k'oˆ tuˬ, tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ hpui hk'aw lo paw la ve yoˬ. venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Hkriꞈ bawˬ ve laꞈ shawnˍ ehˉ htaꞈ tiˇ daꞈ veuˬ. Awˬ ha lehˬ co hk'aˬ ma uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw suh chehˇ ve teˇ yanˇ, naˬ hoꞈ ve miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ k'oˆ tuˬ, tuꞈ hk'aˬ ha lawˬ kuiˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Tuꞈ hk'aˬ ha lawˬ kuiˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'oˆ ve le, tcuhˉ kuiˬ ciˉ k'oˆ maˍ piˇ sheˍ. G'a na k'ai peuˬ le, dawˇ nawˇ jaˇ ve December ha pa k'oˆ ve le. December ha pa gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A ma le k'oˆ k'o le ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ paw la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo le ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ le hpeuꞈ tawˆ la leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ ve maˇ heˆ leh. Yaˇ awˬ hehˆ. Mehˆ hpfuhˇ cawˇ cawˇ daꞈ leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ haˉ liꞈ hkawˇ ehˉ gu leh awˬ hk'e Christmas concert ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve le chi hk'awꞈ 2019 hk'awꞈ le, nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ hk'awꞈ teˇ aˉ mehˍ le, awˉ lawˉ teˇ hk'awꞈ chi hk'awꞈ hk'e nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yoˬ le. Chi hk'awꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ yoˬ le. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ naˉ, nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e k'o hk'e, awˬ te awˬ hk'e awˬ piˍ lo yoˬ le. Nyi hk'awꞈ htaˇ le ngaˬ hui baˆ liꞈ hk'aiˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, liꞈ hk'aiˍ hk'aˆ k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o hk'e nawˉ kaꞈ chi hehˇ lo cawˬ ve hk'e oˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ haˉ le. Teˇ hkui a sheh teˇ hkui hk'e le teˇ hkui k'a cawˇ teˇ hkui k'a yaꞈ oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e maˇ g'a k'ai tuˬ ve a sheh teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ gu chehˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ, laꞈ ma peuˬ lonˉ nyiˇ kuiˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Aˉ k'aoˍ kaˆ jaˇ law le hk'e te leh aˉ hk'aw mui a ve zuhꞈ bawehˇ hk'aw le, zuhꞈ bawehˇ hk'aw hk'e te leh liꞈ hkawˇ ehˉ k'a jawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a te laˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve le, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh naˉ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ le. Peuˬ laˬ taˍ ve 10 ha pa 10 veu laˇ leh awˬ, 11 ha pa peuˬ leh awˬ, chi teˇ hkui k'o le 12 ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la oˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ le. Caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ htaꞈ te peuˬ aˉ leh, teˇ pawˆ le ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve le ngaˬ hui dawˇ law a ve Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e la peuˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon le ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve naˉ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˬ la ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi ha lehˬ tuˬ maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ kaˬ lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi shu aꞈ kehˉ kaꞈ pyuˍ jaˇ ve law nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi awˬ hk'e caˇ ve tiˉ te ve law le. Ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'e le maˇ gaˬ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve k'awˇ ha pa te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ maˇ peuˬ sheˍ. Chi teˇ shiˉ k'o caˇ laˇ e maˇ hk'aw caˬ suhˉ awˬ caˇ ve cawˬ sheˍ ve hk'e k'o, chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi te peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ lehˬ Christmas le. Htaiˇ hkawˇ k'o เตรียมรับเสด็จ k'oˆ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o ngaˬ hui awˉ lawˉ peu nyi ma hk'aw, nyi ma gu leh, nyi ma gu leh awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve aꞈ gu leh haꞈ yuˬ tuˬ ve naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e liꞈ hkawˇ ehˉ k'a jawˬ chehˇ yoˬ mehˍ le. Maˇ na sha law k'o kaꞈ, maˇ k'a cawˇ law k'o venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hk'e liꞈ hkawˇ ehˉ k'a jawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ hk'e k'a g'a k'o le teˇ geh k'a hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ tawˍ naˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw le k'a g'a ve law k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ chehˇ law k'o hk'e liꞈ mehˉ teˇ bvuhꞈ keu laˇ le hk'awꞈ hk'awˇ chehˇ na chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ka miˇ hteˇ yuˇ maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Facebook ไลฟ์สด te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw leh awˬ hk'e liꞈ hkawehˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui k'a jawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. K'a guiˇ ve mehˆ awˬ tehˬ tehˬ k'a chehˇ ve hk'e kaꞈ k'a jawˬ chehˇ ve naˉ, sawˉ chehˇ ve k'o laˇ hkawˇ k'o le. Maˇ teˇ maˬ k'awꞈ maˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ le, Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon kaꞈ, hpu taˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ a sheˍ ve laˇ. Chi hk'awꞈ yoˬ le, chi hk'awꞈ chi a ciˉ leh law tehꞈ tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e teˇ hk'awꞈ a nyi hk'awꞈ htaˇ law k'o ngaˬ hui chi hk'e htaˇ gaˬ la k'o, hpu taˇ ehˉ kaꞈ hk'a caweh g'a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve hk'e k'o awˬ hk'e a ciˉ teˇ k'o g'a laˇ oˬ le. Ngaˬ hui chaw taˇ laˇ ve chaw kaꞈ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la naˍ, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ hk'e gaˬ la oˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e hpu taˇ kaꞈ yaꞈ gaˬ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Hteˇ k'oˆ law k'o hk'e, hk'e te leh awˬ hk'e hpu taˇ maˇ taˇ gaˇ law k'o hk'e, oˇ ve laꞈ shawˍ ehˉ teˇ g'uiˬ vuiˬ laˇ leh g'a taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui ca yuˬ la hpehꞈ a. Noˉ kaꞈ ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ chi awˬ hk'e chaw teˇ ha g'uꞈ hpaˆ cawˬ ve le. Noˉ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ geh caˇ tuˬ hk'a geh hpawnˬ caˇ tuˬ ve le. Hk'e te leh mvuhˇ lawꞈ k'aw 22 nyi htaˇ mvuhˇ shawˉ Awˬ hk'e le, e le, te keu laˇ lo le, hteˇ shaꞈ cehˉ taˇ keu laˇ sheˍ mehˍ le. Oˇ ve te tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaꞈ le, awˬ teˇ poˍ teˇ geh, sha g'uˇ teˇ poˍ teˇ geh caˇ leh le, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ le. Laˬ ve kehˉ chaw teˇ hpaˍ law k'o, hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o le, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Yoˬ mehˍ le. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ dawˇ nawˇ jaˇ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Doctor Caˬ Haˉ kaꞈ laˬ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn noˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ baˆ liˇ hk'aiˍ awˬ le, liˇ hk'aiˍ hk'aˇ awˬ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ yawˇ k'awꞈ laˬ maˇ gaˬ-oˬ law ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ kaꞈ yawˇ laˬ k'o bon k'awꞈ maˍ ca dawˇ ve le. Teˇ hkui yawˇ maˇ k'awꞈ taˇ law le. Chehˇ kaꞈ chehˇ bvuhˇ jaˇ leh k'o le, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Kaˇlaˇ miˬ chehˇ kaꞈ hk'e kaꞈ Kaˇlaˇ miˬ awˬ chehˇ ve laˇ awˬ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui jehˬ g'a ha lehˬ la tuˬ k'oˆ mawˬ yawˇ kaꞈ. Aˬ, teˇ hkui hpu taˇ taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hkui hto laˇ le, chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ taˇ ehˉ hk'aˬ ma g'a-oˬ ve, a shu taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hui noˉ kaꞈ lo a shu shu k'ai tuˬ ve le, a shu g'a pawˆ ha lehˬ la tuˬ ve le le. Aˬ, teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ le, caˉ leh teˇ hkui liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'aˇ shaˍ le, yawˇ awˬ g'euˆ baˬ jaˇ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ naˇ hoꞈ ve biˇ siˆ chehˇ htaˇ le, kawˆ jaˇ yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˍ leh nyi ma luˬ ve chaw hui awˬ g'euˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ law chehˇ laˇ yoˬ laˇ. Awˬ g'euˆ htaꞈ le, yawˇ awˬ g'euˆ baˬ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ peuˬ. Dawˇ haˍ ve chaw awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ pon ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. A shu htaˇ pawˇ lawˇ hpehꞈ hui k'oˆ taˍ ve, k'oˆ taˍ ve, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la peuˬ. Yonˍ yeˬ leh dawˇ law loˬ. Awˬ chawˇ-oˬ, awˬ chawˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ la peuˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ na peuˬ ehˉ g'a nyiˉ laˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a chehˇ laˇ ve le. Hk'e k'o teˇ geh na nyi k'ai sheˍ mehˍ le, maˇ na sha kaꞈ yeˇ hkanˍ leh na mehˍ le. Tcuhˉ kuiˬ na leh le, yawˇ awˬ g'euˆ baˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ teˇ maˬ k'awꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ le. Hk'e k'oˆ taˍ leh, k'a g'a k'o teˇ geh k'a mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ naˆ hoꞈ ve biˇ siˆ chehˇ, oˇ kawˆ jaˇ yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˍ leh nyi ma luˬ ve chaw hui, awˬ g'euˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ law chehˇ. Yawˇ awˬ g'euˆ baˬ jaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. A shu htaꞈ pawˇ lawˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la peuˬ. Yonˍ yeˬ leh dawˇ law ve awˬ chawˇ-oˬ, dawˇ la peuˬ. Yawˇ awˬ g'euˆ baˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. Awˬ naˆ hoꞈ ve g'uiˬ shiˍ chehˇ, oˇ kawˆ jaˇ yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˍ leh nyi ma luˬ ve chaw hui, awˬ g'euˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ law chehˇ. Yawˇ awˬ g'euˆ baˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. A shu htaꞈ pawˆ lawˬ hpehꞈ g'uiˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la peuˬ. Yonˍ yuˬ leh dawˇ law ve awˬ chawˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ la peuˬ. Yawˇ awˬ g'euˆ baˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. Hk'e a tcuhˉ nehˬ law le hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ ceh k'ai paˇ. Laꞈ sheh htaˇ nyi sheˍ, laꞈ sheh maˇ htaˇ ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh laꞈ maˇ puiˍ juˆ keu a laˇ le, te le le. Teˇ peuˬ k'awꞈ k'ai sheˍ hkiˇ cha kehˉ mvuh lehˬ te a. Mehˆ k'o hk'awꞈ hk'aw ceh k'ai ve, teˇ kehˬ k'a jawˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Cheuˬ leh puiˉ leh te ve maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ ve mehˍ le. A ciˉ mvuh lehˬ te mehˆ k'o hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ ceh k'ai ve. Awˬ hkawˇ a ciˉ maˇ daꞈ law ceˇ, awˬ hkawˇ a ciˉ nehˬ leh le. Maˇ kaˇ ve le. Awˬ bon jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ law kaꞈ k'oˆ laˇ le, ngaˬ sha jaˇ mehˍ. Oˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ nehˬ le, chi hk'e k'oˆ laˇ leh. Dawˇ nawˬ jaˇ neˬ, liꞈ hkawˇ piˍ ehˉ yoˬ ve le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyi le. Chaw piˍ leh piˍ maˇ piˍ ve awˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyi nyi le. Oˇ kawˆ jaˇ yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˍ leh nyi ma luˬ ve chaw hui, awˬ g'euˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ law chehˇ. Nawˬ awˬ g'euˆ baˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. A shu htaꞈ pawˆ lawˬ hpehꞈ g'uiˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la peuˬ. Yonˍ yuˬ leh dawˇ law luˬ awˬ chawˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ la peuˬ. Yawˇ awˬ g'euˆ baˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. Yawˇ awˬ g'euˆ baˆ jaˇ ve Jawˇmawˇ k'oˆ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la ve, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve biˇ la peuˬ. Tiꞈ kaꞈ gaˆ yehˬ teˇ g'aˇ yehˬ te chehˇ law k'o maˇ teˇ mvuh jaˇ le le tiꞈ kaꞈ. Peuˬ laˇ ve, peuˬ laˇ ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'ai ve le nyi haˉ le. 2017 le oˇ htaˇ, chi hk'e htaˇ k'o nyi haˉ nawˬ chehˇ awˬ hehˉ nyi maˇ k'ai heˆ laˇ. วันที่ 14 le, a nyi hk'awꞈ paˇ le. Kaˇlaˇ miˬ kaꞈ dawˇ nawˇ mehˍ le, Kaˇlaˇ miˬ kaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. North Carolina le, Christmas liꞈ hkawˇ k'a jaw. Chi ve awˬ hk'e liꞈ hkawˇ awˬ peˍ lonˉ yaꞈ hk'aˇ nawˉ North Carolina k'oˆ ve, ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ dawˇ teˇ caˬ haˉ hk'awꞈ chehˇ a leh hk'e, shu zuhꞈ k'o ngaˬ nyi liꞈ hkawˇ k'a jaw ve le. Zuhꞈ hpawˇ a ciˉ maˇ cawˇ ve naˉ oˇ htaˇ. Maˇ heˆ. Nyi haˉ taˇ vaˇ k'o shu geh mvuhˇ hpeuꞈ k'ai ve hk'e k'o, nyi haˉ awˬ to piˍ pa maˇ g'a ve naˉ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yawˇ peuˬ daꞈ jaˇ le le. Nyi haˉ taˇ vaˇ k'o, yawˇ hui taˇ hkuiˇ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui taˇ vaˇ k'o, nyi haˉ k'o taˇ hkuiˇ naˉ le. Yoˬ le. Nawˬ saˍ laꞈ caˬ haˉ hui chehˇ kuiˬ hpawˇ law k'o hk'e, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e taˇ hkuiˇ leh taˇ vaˇ hk'a caˆ peuˬ daꞈ ve le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ hkui 9 naˍ riˍ hpaˆ law k'o, yawˇ jaˇ taˇ vaˇ 9 naˍ riˍ hpaˆ cawˇ ve naˉ. Oˇ hk'e k'o hk'e, dawˇ nawˇ jaˇ le nawˬ, kaˆ kaˆ law le, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'ai naˉ le, teˇ pawˆ k'o, awˬ bon G'uiˬsha awˬ bon, G'uiˬsha awˬ bon teˇ cawˬ law chaw yaˇ chi awˬ le. Teˇ g'aˇ leh nawˬ California awˬ k'ai ve le. California saˍ laꞈ lonˉ ehˍ hkaˇ aˉ hk'aw le, saˍ laꞈ lonˉ ehˍ hkaˇ aˉ hk'aw g'a haˉ taˍ ve le peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ huiˉ ma Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai htaˇ le dawˇ nawˇ jaˇ le nawˬ hpawˇ ve California hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le, haꞈ lo diˬ jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ chi k'ai k'o le, te caˍ te taw laˇ ve a lo caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ le nawˬ hpawˇ k'ai k'o, a lo hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ law k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e ce ceh te caˇ ve le. Teˇ nyi teˇ poˍ ve kaꞈ le shehˆ kaꞈ awˬ caˉ ve le. Laiˉ yehˬ awˬ caˉ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ nyi a k'ai ve oˇ kaꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ yanˇ hk'a lehˬ maˇ lawꞈ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ law oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ California, Fresno k'oˆ lo teˇ hk'aˇ le. Fresno hk'e te le yawˇ chehˇ ve Visalia tehꞈ k'oˆ ve te leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e leh awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma htaꞈ kaꞈ nawˬ kaꞈ g'a laˇ ve le. Yoˬ mehˍ le, nawˬ kaꞈ g'a laˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma leh awˬ hk'e awˬ pa awˬ e naˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve hk'e k'o hk'e, Kaˇlaˇ miˬ chaw nyi ma daꞈ law mehˍ le. Nawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ yuˬ laˇ puiˉ jaˇ mehˍ le. Yawˇ aˉ hk'aw k'ai k'o, awˬ ha htawꞈ leh caˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. A pa caˬ lonˉ le nawˬ awˬ meh kaꞈ mehˉ la ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ awˬ meh chi hk'e meh k'oˆ leh le. A pa caˬ lonˉ le, San Francisco hpawˇ chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw maˇ suhˍ daꞈ naˉ, oˇ htaˇ k'o yawˇ hk'e chaw mawˇ teˇ g'aˇ nawˬ jehˬ k'o Facebook caˉ daꞈ laˬ chehˇ-aw ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ kaꞈ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ kaꞈ gaˬ leh awˬ hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi htaˇ yawˇ kaꞈ gaˬ la lawˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e te leh awˬ hk'e, naˍ hkaˇ bon, naˍ hkaˇ bon k'oˆ leh nawˬ yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ leh nawˬ ngaˬ yaˇ miˇ teꞈ mehˍ k'oˆ leh oˇ teˇ nyi awˬ pa teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a laˇ ve le. Awˬ pa awˬ e le. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a laˇ ve nawˬ. Awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma kaꞈ k'awꞈ g'a laˇ ve le. Minnesota hpawˇ chehˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e ceh teˇ g'a laˇ ve le, ngaˬ awˬ meh teˇ maˬ k'awꞈ g'a laˇ ve k'o nawˬ k'ai leh, Kaˇlaˇ miˬ nawˬ nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, North Carolina k'ai htaˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ chaw le caˬ lawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ caˬ hkaˇ bon meh cawˇ niˬ hk'e k'oˆ laˇ le yawˇ kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ leh, chi hk'e k'oˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ hk'e meh yoˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh le, nawˬ Minnesota chehˇ ve le awˬ viˉ paˍ caˬ uˉ awˬ viˉ ma kehˉ na kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ g'a hpehꞈ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ g'a hpehꞈ daꞈ ve le. Hk'e te leh, chi teˇ pawˆ kaꞈ le, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma k'oˆ ve naˉ le, awˬ viˉ paˍ caˬ uˉ leh awˬ viˉ ma kehˉ na kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ te awˬ le, vaꞈ teˇ hkeh dawˆ tuˬ awˬ pon yawˇ huiˉ ma taˇ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ huiˉ ma taˇ laˇ ve, laꞈ sheh a tcuhˉ htaˇ piˇ a shaˍ le, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma le, yawˇ huiˉ ma htawˇ kaꞈ le, vaꞈ teˇ hkeh vuiˬ dawˆ tuˬ awˬ pon le, hpu taˇ ehˉ taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh, teˇ hkui awˬ vaꞈ teˇ hkeh g'a mehˍ le, vaꞈ teˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ caˬ suhˉ pfuhˍ g'a nyi chehˇ law k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ piˇ ve le. Vaꞈ teˇ hkeh teˇ k'o, vaꞈ teˇ hkeh g'a mehˍ le. Vaꞈ paˍ lo, laꞈ shawnˍ ehˉ maˇ k'oˆ maˇ heˆ naˉ, vaꞈ maˇ k'oˆ maˇ caˇ mehˍ le. Laꞈ shawnˍ ehˉ te daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a oˬ le. A yi na htiˇ leh a pa caˬ lonˉ le yawˇ huiˉ ma htawˇ kaꞈ g'a ga taˇ laˇ ve le. Chi teˇ hkui laꞈ shawnˍ ehˉ te tuˬ ve chi awˬ hk'e a ciˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a ciˉ te k'o g'a oˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ pa caˬ lonˉ leh hk'e awˬ e na htiˇ le yawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ g'a ga taˇ laˇ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma kehˉ naˍ leh awˬ hk'e viˉ paˍ caˬ uˉ teˇ caꞈ g'a gaˇ laˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma naˍ vaꞈ le, naˍ vaꞈ nuˇ kaꞈ, chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ awˬ yanˇ jehˬ chehˇ laˇ oˬ nuˇ kaꞈ, maˇ heˆ awˬ North Carolina chehˇ laˇ ve yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o le, yawˇ leh hk'e yawˇ yehˬ k'a kaꞈ g'a ga taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ chawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law ma cawˬ htaiˇ miˬ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yawˇ kaꞈ, yawˇ saˍ laꞈ siˍ baˆ le, saˍ laꞈ siˍ baˆ meh ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ mvuhˇ kaꞈ oˇ htaˇ bawˬ daꞈ awˬ piˍ lo yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ciˇ caˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve yawˇ hui bon yehˬ hpaw leh le. Hk'e k'o hk'e, hk'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e vaꞈ kaꞈ g'a-oˬ teˇ hkeh le. Hk'e k'o awˬ hk'e, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ dawˆ caˍ tuˬ ve vaꞈ paˍ lonˉ teˇ hkeh naˉ ne. Chi paˍ lonˉ awˬ k'aw chehˇ ve le. Awˬ paˍ lonˉ hk'a caweh jaˇ ve naˉ. Awˬ hpfuhˇ awˬ shawˍ laˇ k'o teˇ meunˍ hpaˆ ve le, oˇ hk'e ve le. Teˇ hkeh taˇ baˆ k'o hk'e chaw teˇ hk'aˆ ve a caˍ piˇ ve le ngaˬ hui. Hk'e k'o awˬ hk'e, mvuhˇ shawˉ hk'a geh liꞈ guiˇ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ awˬ hk'a geh teˇ moˍ lonˉ hk'e caˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, hk'a shuˍ hk'a shuˍ la tuˬ ve le. Chi teˇ pawˆ le, ha lehˬ tuˬ kaꞈ te puiˉ jaˇ ve le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a puiˉ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Rainbow k'oˆ ve le yawˇ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ te puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ laˬ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nyi kanˉ maˇ chaw k'o laˬ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Rainbow kaꞈ le hk'e k'o yawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le ha lehˬ bon hkawˇ teˇ geh g'a ga te la tuˬ yoˬ le. Awˬ nu ve chaw cawˬ sheˍ laˇ. Cawˬ sheˍ le. Awˬ nyi paˍ haꞈ bon sehˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ heuˆ, awˬ miˇ ma heuˆ geh sheˍ ve le teˇ hkui chaw paˍ maˇ heˆ awˬ naˉ le. Yawˇ kaꞈ yehˬ shehˍ ma cawˬ peuˬ le. Yawˇ htawˇ kaꞈ laˬ leh g'a ga la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ ehˉ g'a k'a la tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ g'a k'a leh oˉ k'oˍ kaꞈ nuˆ taˇ la tuˬ ve yoˬ le. Yawˇ nuˇ kaꞈ, yawˇ suh hpoˍ te daꞈ jaˇ mehˍ le. Yawˇ oˉ k'oˍ nuˆ ve ngaˬ teˇ pawˆ nuˇ. Shiˍ ce Laˇ huˍ paˍ ehˉ le. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ lawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nyi ma shiˍ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ shehˍ ma cawˬ le. Awˬ shehˍ ma cawˬ ve. Hk'e te leh le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ taˍ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ le, saˍ laꞈ cawˬ suhˉ hpeuꞈ le. Nyi ma suhˍ ehˉ nyiˇ pawˆ maˇ naˍ gaˇ k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ yawˇ kaꞈ teˇ geh le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ geh hu te tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nyi ve chaw kaꞈ maˇ g'a kuˬ piˇ sheˍ le. Aˬ teˇ hkui awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'o, caˉ daꞈ leh le ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi ve awˬ, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yuˬ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh le cawˬ ve hk'aˇ suh le, awˬ caꞈ hk'a cawˬ k'o caꞈ hk'a yuˬ laˇ leh teˇ geh g'a ga te la kaꞈ hpehꞈ aw le. Hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve a ma k'oˆ le, teˇ shehˉ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ to laˬ leh hk'e g'a ga ha lehˬ la le. 28 htaˇ mehˍ le. 28 htaˇ baˇ liˇ hk'aiˬ chi kaꞈ taˇ bon na leh hk'aw ceh cawˬ ve maˇ veu aw le. Yaꞈ k'aw lonˉ loꞈ e kaꞈ, k'aˬ feu maˇ heˆ awˬ noˉ kaꞈ teˇ hk'awˇ guiˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ awˬ hk'aw k'o naˉ toꞈ kaꞈ cawˬ ve le. Iˉ kaˆ g'uiˬ puˍ yaꞈ la ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o hk'e, chi ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ ngaˬ hui chi hk'aw hk'e, Htaiˇ liˇ liꞈ hpu yaˇ le yawˇ hui kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e hkaˇ suhˍ teˇ g'uiˬ te maˍ laˇ tuˬ ve mehˍ le. Chi hk'aw nawˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve a nyi hk'awꞈ htaˇ kehˉ k'awꞈ hpiˇ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a, dawˇ teˇ kaꞈ bon hk'a lehꞈ cawˬ ve chi hk'aw le ngaˬ hui. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ liꞈ hpu yaˇ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma kaꞈ laiˉ g'aˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ k'ai ve le chaw ciˇ mehˍ ve. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ lawˬ le. A nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ g'a k'ai leh yawˇ hui kaꞈ g'a lehˬ jaˇ. Hk'e k'o chi hk'aw kaꞈ k'awꞈ na piˇ leh k'ai ve yoˬ ce le. Teˇ hkeh teˇ geh le. Hk'e k'o chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ma hpaw leh teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Noˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui Christmas concert ha lehˬ bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le chi hk'aw. Hk'e k'o oˇ kaꞈ ve yaꞈ te tuˬ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ nyi a chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e g'a ga chaw pawˆ hpawˇ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e g'a ga ระดมทุน le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo k'o, ช่วยกันระดมทุน ngaˬ chi teˇ maˬ hk'a lehꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve naˉ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ g'uiˬ piˇ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ nuˇ kaꞈ chehˇ ve Christmas laꞈ shawnˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e ve laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ le le piˇ mehˍ. A nyi hk'awꞈ htaˇ laꞈ shawnˍ chi awˬ hk'e laiˉ ha maˍ yuˬ k'ai ve le. Hk'e te leh hk'e te piˇ ve le teˇ g'aˇ le le laˬ ve a maˇ g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ guiˇ ve kaꞈ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ le taˇ vaˇ htaˇ nyi hk'awꞈ htaˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ hehˉ. Hk'e k'o taˇ hkuiˇ la k'o ngaˬ hui laꞈ shawnˍ piˇ ve le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le piˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le g'a ve awˬ leh meuˇ htaˇ laꞈ shawnˍ k'awꞈ leuˉ sheˍ teˇ pawˆ hkawˇ htehˉ tehꞈ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ cehˬ ehˉ piˇ ve le oˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o a nyi hk'awꞈ htaˇ chi hpu hk'a caweh yehˇ maˇ ve hk'e k'o, chi hk'awꞈ kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ le G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve naˉ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ kaꞈ leuˉ leh a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ te g'a tuˬ ve hk'e nawˬ hui awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le aꞈ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ hk'e g'a ga laꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ naˉ. 28 htaˇ cawˬ laiˉ kaꞈ k'o Christmas te peuˬ le hk'e k'o nuˇ kaꞈ lo g'a ga ha lehˬ laˇ awˬ viˉ nyi. Ceˇ hehˉ awˬ le, ceˇ hehˉ awˬ nuˇ kaꞈ maˇ veuˇ leh, hk'e k'o hk'e ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ leh saˍ ma na meuˇ teˇ k'o, k'awꞈ teˇ hk'aˇ naˬ yawˇ hui liꞈ hkawˇ k'a ve k'oˆ law maˇ k'awꞈ taˇ k'oˆ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e a nyi hk'awꞈ htaˇ k'o hk'e yawˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ le, yawˇ teˇ ca kaꞈ hk'e k'o Apple Music kaꞈ a hk'e le ดนตรี g'a taˇ laˇ ve le, a nyi k'awꞈ taˇ k'o yawˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ duˬ duˬ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ hpaw laˇ ve yoˬ kaꞈ, chi hk'awꞈ tiˉ k'o maˇ suhˍ le maˇ taˇ-oˬ naˍ. Taˇ la k'o hk'e k'awꞈ laˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Lawˇ haꞈ yuˬ-a ve yoˬ le. Lawˇ haꞈ yuˬ-a ve hk'e k'o hk'e, a nyi k'awꞈ shaˍ ma diˇ shiˍ kaꞈ le, ngaˬ hui a pi diˇ shiˍ kaꞈ g'a k'a la ve mehˬ hk'e k'o yawˇ kaꞈ g'a k'a la tuˬ loˍ ve naˉ, dawˇ law ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a puiˉ law k'o hk'e, tiˍ diˆ, tiˍ htiˆ, tiˍ kaꞈ htiˆ, cehˬ kaꞈ dawˆ le teˇ ceuˬ le le chaw cehˬ dawˆ shehˍ hehˉ leh hk'e, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chaw teˇ ceuˬ le hpehꞈ hk'e nawˬ ma te puiˉ-a ve le le, oˇ ve te la cawˇ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve le, taˍ laˍ taˍ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shuˍ mui laꞈ mui k'o naˉ hk'e k'o a nyi k'awꞈ htaˇ oˉ k'oˍ nuˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ meh a nyi k'awꞈ a lo maˇ g'a jehˇ le. Hkui mui laꞈ mui ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve le ของประธาน k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ hpehꞈ naˉ bon hkawˇ k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ทั่วไป k'o hkui mui laꞈ mui k'o naˉ le, laꞈ mui hkui mui k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e k'o hk'e ngaˬ hui nuˇ kaꞈ lo Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui nyiˇ chi nyiˇ htaˇ le, mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ taˍ liꞈ guiˇ k'ai k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ geh awˬ caˇ mehˍ teˇ hk'aˇ hk'aˇ le. Hk'e te leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ liꞈ guiˇ sheˍ ve, k'awꞈ liꞈ guiˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ naˍ riˍ awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ liꞈ guiˇ, liꞈ guiˇ peuˬ law k'o caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ hk'e gaˬ laˇ ngaˬ hui ve hti teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ k'ai ve mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o ha lehˬ ha k'a le. Ha lehˬ ha k'a te leh awˬ hk'e hk'aˇ suhˍ te maˍ pawehˇ te maˍ liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e oˇ kaꞈ oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ la tuˬ ve bon maˍ paˍ kaꞈ saˍ laꞈ kaꞈ chi teˇ hkui hk'e maˇ g'a leuˆ sheˍ le. Ceˇ haiˇ le บ้านลิไข่ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le, บ้านลิไข่, บ้านลิไข่ chi awˬ hk'e ตำบลนางแล mehˆ k'o hk'e nawˉ oˇ ve บ้านนาแลใน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ taˆ ve yoˬ le. Nuˇ kaꞈ taˆ k'o maˇ vuiˇ le, yaꞈ k'aw maˇ vuiˇ le, nuˇ kaꞈ gaˬ la leh hk'e yaꞈ k'aw lo la kuiˬ maˇ suhˍ la k'oˆ laˇ ve ngaˬ ca suhˍ la le meuˇ yaꞈ k'aw hpu le. Nawˉ na น้ำตก teˇ cawˬ ve mehˍ le, น้ำตก teˇ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve le. Laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ nyi awˬ hk'e ฝ่ายระดมทุน te chehˇ ve, ฝ่ายระดมทุน ฝ่ายจัดการ g'a yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le g'a ga laˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ oˉ k'oˍ nuˆ puiˉ ve law k'o oˉ k'oˍ nuˆ piˇ laˇ le. Shu htaꞈ nyiˉ piˇ puiˉ ve law k'o nyiˉ laˬ le, nyiˉ a lehˬ na-e ve oˇ hk'e naˉ. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le g'a kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ chi te k'ai g'a tuˬ ve chaw teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh chi leh le g'a ga laˇ k'o ngaˬ dawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon le hk'a dehꞈ te g'a tuˬ yoˬ le. Te g'a tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e tcuh hk'awꞈ chi a ciˉ dawˇ haˍ chehˇ k'o a shu teˇ shiˉ lo k'o nawˬ ngaˬ nuˇ kaꞈ lo บ้านลิไข่ k'ai leh awˬ g'aˇ ca k'awꞈ piˇ daꞈ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ leh awˬ hk'e hpu teˇ baˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ k'oˆ piˇ le. Yawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ vaꞈ teˇ hkeh chi nawˬ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve k'awꞈ la leh awˬ hk'e oˇ ngaˬ hui awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ teˇ ca le, yawˇ hui jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e vaꞈ teˇ hkeh awˬ taˇ laˇ-oˬ ve mehˍ teˇ hkeh le taˇ dawˇ haˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e Christmas laꞈ shawnˍ kaꞈ a ciˉ ciˉ teˇ k'o g'a-oˬ le hk'e kaꞈ maˇ lawꞈ taˍ sheˍ le. A nyi hk'awꞈ htaˇ ve k'oˆ laˇ law k'o ngaˬ dawˇ k'o ngaˇ pun ve teˇ pun hk'e ceh kaꞈ maˇ g'a heˍ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, kanˉ te chehˇ ve le, maˇ dawˇ haˍ le. Dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'o ngaˬ huiˉ maˇ g'a yuˬ tawˆ le. Yaˇ-oˬ mehˍ le. A nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ g'a ga taˇ ve yoˬ le. A nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ nyi kaꞈ hk'aˬ nyi hpaˇ le, g'a ga taˇ leh mawˇ g'a vuiˬ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le จิตอาสา teˇ yoˬ le. Le le kaꞈ g'a ga taˇ laˇ gaˇ law k'o hk'e ca la kuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ le, Kaˇlaˇ miˬ chaw shehˆ g'aˇ leh hk'e Htaiˇ miˬ ve teˇ g'aˇ le. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ nawˉ le, Vaˍsiˉliˇ awˬ ve saˍ laꞈ lonˉ ehˍ hkanˇ geh awˬ ve le, ngaˬ hui Ceˇ caoˬ yaˇ le, ceˇ caoˬ yaˇ le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˉ le, Visalia iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve kaꞈ a nyi hk'awꞈ htaˇ g'a ga taˇ laˇ ve le, g'a ga taˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e saˍ caˍ haˉ ceˇ caoˬ kaꞈ g'a ga taˇ laˇ. A nyi hk'awꞈ htaˇ laiˉ kaꞈ taˇ laˇ ma. A nyi hk'awꞈ htaˇ hk'e chi hk'awꞈ ngaˬ hui a ciˉ leh leh yaꞈ hk'aˇ maˇ leh le ngaˬ hui yuˬ ve awˬ hk'aw kanˉ te k'o le, leh ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o neˇ hui awˬ to k'o k'ai leh le ha lehˬ bon hkawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te maˇ g'a, k'ai maˇ g'a ve naˉ le awˬ yanˇ maˇ lawꞈ. Neˇ hui te maˇ puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve le, maˇ te puiˉ leh awˬ maˇ k'awꞈ te haˆ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te maˇ g'a htawˇ kaꞈ neˇ hui ca g'a ve le hpu shi ehˉ teˇ hpaˍ shu ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon taˇ piˇ ve law k'o, neˇ hui kaꞈ le daꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve naˉ le, hk'a shuˍ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui awˬ to k'ai maˇ gaˬ kaꞈ nawˬ hui ca g'a ve hpu taˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hpoˆ taˇ la k'o le, nawˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Laˇ hkawˇ teˇ k'oˆ piˇ, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ k'oˆ cawˇ leh naˍ le. ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ พี่น้องลาหูนี่บางคนพูดภาษาลาหูไม่ได้เนาะ โดยเฉพาะคนในบ้านนี่ก็พูดไม่ได้หลายคนนะฮะ ลูกๆ นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเป็นการร่วมประชาสัมพันธ์นะครับ งานมหกรรมคริสต์มาสคอนเสิร์ตเพื่อการประกาศนะครับ ที่บ้านลิไข่นะครับ เป็นปีที่สองนะครับ ปีที่แล้วเราได้เริ่มไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ คริสต์มาสคอนเสิร์ตเพื่อการประกาศนะฮะ ปีนี้เราจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเราก็ได้จัดไปนะครับ โดยมีการเชิญนักร้องที่เป็นเพื่อนของเรานะฮะ ไปร่วมกันจัด นักร้องที่มีชื่อเสียง นักร้องที่มีชื่อเสียงดังๆ นะ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ปีที่แล้วนะฮะ เราไปด้วยกันเป็น 10 เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นนักร้องนะ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นอยู่ในฝ่ายที่แบบประชาสัมพันธ์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่ว่างอยู่นะครับ ไปร่วมกันจัดงานมหกรรมคอนเสิร์ตเพื่อการประกาศนะครับ ครั้งนี้นะครับ ที่บ้านลิไข่นะครับ บ้านลิไข่อยู่ที่บ้านนางแลในนะฮะ เข้าไปข้างในนิดหนึ่งนะครับ ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะฮะ เราจะจัดวันที่ 28 นะครับ ช่วงเช้าก็จะมีการเล่นกีฬาเล่นเกมอะไรต่างๆ แล้วก็เที่ยงเนี่ยเราจะเลี้ยงอาหารทั้งหมู่บ้านเลยนะ คนที่นั่นมีประมาณ 100 กว่าหลังคานะฮะ แต่ว่ามีคริสเตียนอยู่ประมาณ 10 หลังคานะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราไปจัดกิจกรรมก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องที่นั่นอย่างมากมายนะครับ ปีนี้เราก็เชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็จะได้รับพระพรอย่างมากมายเหมือนกับปีที่แล้ว เพราะว่าปีนี้เราจะมีมากกว่าปีที่แล้ว ก็คือปีนี้เราจะมีนักศึกษาและคณาจารย์จาก LTS นะครับ ไปร่วมให้การบันเทิงด้วยนะครับ การประกาศครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มีอะไรของเล็กๆ น้อยๆ ที่จะไปช่วยร่วมกันเอาไป แล้วก็ไปถวาย แล้วก็ไปเป็นของขวัญพิเศษที่ล้ำค่าสำหรับคนอื่น คนที่อยู่ที่นั่นนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ Yoˬ le, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ lawˬ k'o le, neˇ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ peh jaˇ le, veuꞈ maˇ peuˬ le. Teˇ hkui k'o kanˉ jaˇ awˬ mehˍ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ le, maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le g'a ga dawˇ nawˇ piˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ kaˆ k'o yawˇ hui kaꞈ kaˆ ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh le ngaˬ hui daꞈ ve le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, daꞈ ve liꞈ sa taˇ k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hui htaꞈ ca hto maˍ piˇ le. Christmas ha pa lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh le G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve mawꞈ k'aw le ha tehꞈ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na le tcuhˉ kuiˬ i jaˇ ve chaw k'oˆ ve le, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ caˍ piˇ taw piˇ ve law k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te taˇ piˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Maꞈhtehˍ ka naˆ ve 25 ka naˆ 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ, yawˇ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ le. Kuiˬ muiˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, G'uiˬsha laˇ shehˍ maˇ daꞈ ve, mehˆ shiˍ maˇ bawˬ mehˆ muiˬ kaˇ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ, cuˇ shiˍ fuiˍ kuˬ nyi mehˍ chaw, maˇ te hk'aˇ htaˇ a shu gaˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ leh g'a hpaw toˇ ve chaw, nyi heˆ leh chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Meuˇ kaˇ leh g'a dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, shu shawˍ hpaˍ shiˍ chi baˬ ve chaw, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo caˇ ve chaw, chaw hk'aw lo g'a dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw i jaˇ ve chaw, chaw gaˇ ve lehˬ, ngaˬ chaw gaˇ laˇ, caˇ laˇ tawˆ laˇ, haꞈ yuˬ ve hk'e nawˬ hui ve bon, oˇ nawˬ hk'oˆ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw i jaˇ ve chaw, chaw gaˇ ve lehˬ, ngaˬ chaw gaˇ laˇ, caˇ laˇ tawˆ laˇ, haꞈ yuˬ ve hk'e nawˬ hui ve bon, oˇ nawˬ hk'oˆ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. A menˬ le. I jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ maˬ k'awꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, k'a g'a k'o teˇ geh k'a shawˉ k'ai mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chi hk'e k'a jawˬ chehˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ te leh k'a jawˬ chehˇ ve le. Daꞈ ve laˇ shawˍ piˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi chi ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ leh, nyi ma shiˍ hk'aw ca leuˬ maˍ g'a te yoˬ. Awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve taˇ hpehˇ daꞈ leh, daꞈ ve laˇ shawˍ piˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a cehˇ laˇ gaˇ law k'o kaꞈ cehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, ehˉ bvuhꞈ keu laˇ sheˍ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve le. Iˉ kaˆ cawˬ maˇ biˇ daꞈ sheˍ ve laˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve naˉ le, maˇ biˇ shiˆ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ laˬ hkehˇ biˇ la tuˬ le nawˬ hui teˇ g'aˇ tcuhˉ g'a ga hpehꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Dawˇ hk'aˇ cehˇ daꞈ teˇ ceuˬ le le k'oˆ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. A nyi k'awꞈ htaˇ ngaˬ hui te aˉ ve, a ciˉ maˇ biˇ daꞈ sheˍ law k'oˆ k'o law k'o, yaꞈ puiˉ a nawˬ hui kaꞈ le ehˉ bvuhꞈ keu laˇ, cawˇ ehˉ bvuhꞈ keu laˇ le, chi hk'e te cawˇ, oˇ hk'e te cawˇ, maˇ heˆ leh hk'e, oˇ chi hk'e te shaˍ law ngaˬ kaꞈ g'a ga la le. Oˇ hk'e k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ miˉ hpaw ve naˉ, haˉ g'a ga laˇ te le le le. Awˬ moˍ maˇ fuiˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Laˇ hoꞈ nyiˉ, Laˇ hoꞈ na, Laˇ hoꞈ shiˍ, Laˇ hoꞈ mui nuˇ, Laˇ hoꞈ a gaˇ, Laˇ hoꞈ oˇ teˇ ceuˬ le le, nyi ma hpaw leh hk'e teˇ geh kanˉ hk'a geh te gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ neˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi hk'e ceh tiˉ mehˆ ngaˬ dawˇ law ve awˬ hk'e, chi ceh kaꞈ ehˉ chi hk'e ve htaꞈ te leh hk'e teˇ nyi k'o le, teˇ nyi k'o, teˇ nyi gaˬ k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'e, Laˇ hoꞈ yaˇ hk'awꞈ hpawˇ chi hpawˇ ve kaꞈ tiꞈ daꞈ leh g'a laˇ k'o le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoꞈ hk'awꞈ teˇ pawˆ caˇ nyi gaˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hk'aˇ chehˇ kaꞈ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ tiˉ tiˉ yoˬ mehˍ le, Laˇ hoꞈ awˬ suhˍ Laˇ hoꞈ tiˉ tiˉ yoˬ, Laˇ hoꞈ teˇ hoꞈ tiˉ yoˬ mehˍ le, a ma a ma Laˇ hoꞈ kaꞈ. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ teˇ miˬ chehˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, chi teˇ hkui hk'a leh caˉ daꞈ pawˍ daꞈ chehˇ taˍ le, teˇ nyi maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ leh hk'e, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ leh hk'e, Laˇ hoꞈ hk'awꞈ caˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve te gaˇ ve, liꞈ shawˉ teˇ hpaˍ te k'ai peuˬ le, hk'e mehˆ yaˇ hui te k'ai peuˬ. Ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ maˇ te sheˍ, a hk'aˬ yaˇ kaꞈ te-oˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ te maˇ g'a sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te maˇ g'a ve le le, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ chi awˬ hk'e awˬ hk'e shu maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui chaw pawˇ hpawˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ cuꞈ daꞈ maˇ g'a sheˍ pa taw leh awˬ hk'e maˇ te g'a sheˍ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoꞈ pawehˇ lonˉ hk'awꞈ caˇ ve teˇ pawˆ te tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ a mehˍ le hk'a dehꞈ bon g'a ga lawˬ sheˍ le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ga laˇ maˇ g'a kaꞈ le bon g'a ga lawˬ laˇ le, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ naˉ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ le. G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve le mawꞈ k'aw ha tehꞈ chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la piˇ le. Chi beuꞈ nyi haˉ le Facebook hk'aw awˬ nyi teˇ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Teˇ hk'awꞈ le le ha pa suhˉ shehˆ nyi December ha pa htaˇ law k'o le, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ ve, yaw piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ yaw piˇ k'o, a ma te leh awˬ miˇ ma awˬ bon hkawˇ yaw piˇ cawˇ le k'oˆ k'o le, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ chaw yehˬ k'a hk'aw le, yehˬ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ le, awˬ maˇ g'a caˇ tuˬ naˉ le, awˬ yaˇ cawˇ cawˇ awˬ g'a caˇ tuˬ awˬ chiˇ awˬ te shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Te k'o le aˉ poꞈ ve k'aˇ kehˬ lehˬ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ le yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ. Hk'e k'o le yehˬ hk'aw k'a hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ te ve kaꞈ yehˬ shehˍ ma yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi kaˇ hkuiꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ naˉ le, miˬ suhˉ tuˉ chi yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ htawˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ le ngaˬ hui maˇ fuiˍ maˇ pehˍ hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o yehˬ hk'aw k'a hk'aw ve kanˉ le yaˇ miˇ ma ve kanˉ tehꞈ k'oˆ leh taˇ fuiˍ pehˍ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh ga te k'o le yehˬ k'a hk'aw lo htawˇ kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ ca piˍ pa piˇ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui yehˬ k'a hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ g'a ve maˇ heˆ leh hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le daꞈ ve tawˇ hkawˇ le neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw neˇ hui chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw mui awˬ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ aꞈ tcuhꞈ ceˇ le awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi awˬ le chaw yaˇ nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ le awˬ kaˍ awˬ nyu taˍ maˇ g'a kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ le, lawˇ pfuhˍ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te laˇ ve k'oˆ leh le, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawˉ pfuhˍ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ le. Hk'e k'o yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a shu yawˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ yawˆ yaꞈ piˇ le. Hk'e te leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ le yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te htaˇ le, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htawˇ le neˇ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ tawˆ la piˇ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui dawˇ ve aˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chaw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nyuˇ nehˬ ve tawˇ hkawˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ kaꞈ peu eˬ la yoˬ le. Nyi teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ kaꞈ peu eˬ la yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ 2020 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ le. Chi teˇ ha pa peu eˬ laˇ k'o, hk'e k'o le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'a peu eˬ kaꞈ 2019 hk'awꞈ awˬ hk'aw ceh hteˆ tehꞈ le, hteˆ tehꞈ taˇ pfuhˇ loꞈ e le. 2020 hk'awꞈ hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu eˬ baˬ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'a dehꞈ hteˆ veu laˇ le. 2020 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh yuˬ loꞈ e le. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw maˇ yaꞈ jaw ve maˇ cawˬ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ neˇ awˬ naˬ puiˉ sheˍ ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ keu taˍ ve naˉ le, beuꞈ ve maˇ k'oˆ le nyi ma hk'aw chaˆ keu a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a peu eˬ, yaw tawˆ la leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ce mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ le venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw nyi ma k'ehˬ jaˇ le, iˉ kaˆ naˬ kuˉ g'uiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'ehˬ ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve nyi ma. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ moˍ pehˬ leh le hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai ve awˬ moˍ hpehꞈ k'ai chehˇ a ve htawˇ kaꞈ le teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la leh le a shu yawˇ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ chehˇ tcuh gaˇ le, g'uˇ suhˍ k'ai tcuh gaˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ g'a ga dawˇ nyi le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nawˬ k'awꞈ yawˇ lo ngaˬ yawˇ jaˇ leh, mehˆ g'uiˬ suhˉ ve awˬ miˇ ma tawˇ yaw puiˉ jaˇ leh, yaw piˇ le, hk'a dehꞈ yaw piˇ mehˍ gaˬ ve le. Ngaˬ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ a nyi hpehꞈ la maˇ teˇ maˇ hawˍ sheˍ mehˍ le. Shehˆ nyi k'o hk'e awˬ miˇ ma hk'a lehˬ taˍ uiˍ piˇ ceˇ mehˍ. Shehˆ nyi ha pa shiˉ shehˆ nyi, December ha pa teˇ hk'awꞈ le le, awˬ miˇ ma uiˍ htaꞈ, awˬ miˇ ma uiˍ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ piˇ k'oˆ ve law. Awˬ miˇ ma uiˍ k'oˆ maˇ heˆ le. Awˬ miˇ ma taˍ uiˍ yawˆ yaˍ piˇ ceˇ. Taˍ uiˍ yawˆ yaˍ te maˇ g'a la k'o tu la k'ehˉ lehˬ te piˇ a le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e yawˇ nyi ma chi awˬ hk'e beuꞈ jaˇ ve kaꞈ na e ve naˉ. Hk'e chi pa taw leh awˬ hk'e hawˉ hk'aˇ paˍ tu la leh awˬ hk'e k'ehˉ lehˬ te piˇ a le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve kaꞈ daꞈ ve naˉ. Maˇ yaꞈ zuhꞈ tu la mehˆ hpfuhˇ cawˇ leh nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ oˇ taˇ te le. Hk'e k'o hk'e yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ htaꞈ te k'ai maˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o k'o hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ ngaˬ hui peuˬ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ leuˇ g'a, chaˆ keu a ve beuꞈ keu a ve tiˉ te a pa taw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai maˇ gaˬ teˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ ceh kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e chaˆ keu a dawˇ keu a ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ leuˇ maˇ g'a ve pa taw leh g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'awꞈ hpaˍ laˬ ve le 2019 hk'awꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ hpawˇ chehˇ le 22 nyi teˇ ceuˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a shu yawˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui leuˇ baˬ taˆ yaˇ baˬ taˆ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o kaꞈ leuˇ baˬ loˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ teˇ tawˇ keu leh g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ law k'o g'a g'awˆ baˬ k'oˆ ve ceh le. Oˇ ve g'awˆ baˬ law k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ tuˬ yoˬ ceh le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le aˬ htoꞈ ma te leh peuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ loˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, peuˬ k'ai ve chi ngaˬ hui gu maˇ g'a-oˬ le. Hk'e k'o shawˉ maˇ hpehꞈ laˇ heꞈ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Aˬ ma te le k'o shawˉ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ yaꞈ puiˉ ceh kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve naˉ, yaꞈ puiˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve nyi kanˉ kaꞈ te tuˬ peh jaˇ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ ceuˬ le kaꞈ chi teˇ hkui hk'a lehˬ daꞈ jiˇ te k'o shawˉ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Anˇ htaˇ peuˬ laˇ ve k'o nawˬ shaˍ kehˉ dawˇ tuˬ maˇ loˍ le oˇ ve. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e anˇ htaˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'oꞈ e leh hk'e ca k'awꞈ kehˉ hk'aiˉ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve hk'a lehˬ ha lehˬ le ngaˬ nyi a hk'e le naˉ, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve hk'a lehˬ ha lehˬ k'oˆ ve, shawˉ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ laˇ yaꞈ piˇ le, shawˉ awˬ k'o maˇ gaˬ la sheˍ leh taˇ dawˇ haˍ. Shawˉ pawˍ k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve le, yaꞈ nyi k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a le, tawˇ yaw kaꞈ maˇ awˬ lawn le. Haꞈ daꞈ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve lawˇ pfuhˍ, a shu yawˇ ve meh htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ pfuhˍ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve meh htaꞈ-oˬ k'oˆ leh yaw piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ htaꞈ teˇ geh na le saˍ laꞈ Siˍ laˇ paˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e le awˬ hkawˇ maˇ daꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ dawˇ cawˇ leh le, yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ k'a leh piˇ laˇ ve le. Teˇ g'aˇ htiˆ loˬ. Saˍ laꞈ Siˍ laˇ paˇ k'a ve le, hk'e k'oˆ ve naˉ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve meh htaꞈ-oˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te kaꞈ meh htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ te laˇ law le, yaꞈ puiˉ gaˬ leh. Taˇ leuˉ peˇ teˇ g'aˇ le k'awꞈ laiˉ k'awꞈ chehˇ k'awꞈ te meh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve 22 htaˇ teˇ hk'a lehˬ tawˇ keu a le. Maˇ laˬ gaˬ law k'o hk'e, bon g'a ga lawˬ laˇ, laꞈ shawˍ ehˉ g'a yuˬ taˇ laˇ maˇ leh hk'e hpu shi cawˬ law hpu shi g'a taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve ha lehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e ประชาสัมพันธ์ te ve k'o, cawˬ nyi a paˍ maˇ hkawˇ k'o hk'e awˬ kaˬ le awˬ chehˇ leh choˬ paˇ oˇ paˇ ve htaꞈ g'a ga caˉ daꞈ ve naˉ le, pawehˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve a le. Oˇ hk'e liꞈ hkawˇ k'a shaˍ haˉ htiˆ loˬ. Ngaˬ law maˇ taˍ. Teˇ geh k'a mehˍ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve meh htaꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ oˇ teˇ haꞈ jaˇ. Shu tuˬ ngaˬ ca nyi teˇ htaꞈ awˬ hk'e le daꞈ ve meh htaꞈ-oˬ a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ pfuhˍ-oˬ, ngaˬ chaw nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ shaˍ tiꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve lawˇ pfuhˍ a mawˬ. A viˉ k'o, a chaw le lawˇ pfuhˍ, haꞈ jaˇ k'oˆ ma, awˬ tehˬ laˇ lawˇ pfuhˍ hk'a maˇ haꞈ ve, chi maˇ maˇ haꞈ a hiˉ leh awˬ k'oˆ ma, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui leh teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ la ve chaw maˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hpaˇ la k'o teˇ a laˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve meh htaꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ oˇ teˇ haꞈ jaˇ. Shu tuˬ ngaˬ ca nyi liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ. K'a g'a ve chaw k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ haˉ g'a k'a laˇ mehˍ le. Laꞈ ma peuˬ ehˉ nyi ma shiˍ ehˉ juˆ keu laˇ mehˍ. Teˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ le. Haꞈ jaˇ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, awˬ htaꞈ oˇ tehꞈ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ shiˍ hk'oˆ na ca nyi cawˬ htaꞈ ngaˬ hk'e le daꞈ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ pfuhˍ-oˬ, ngaˬ chaw nawˉ caˇ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve lawˇ pfuhˍ, a mawˬ. A piˇ k'o-oˬ, a chaw le lawˇ pfuhˍ, a yaˇ k'o maˬ, awˬ tehˬ laˇ lawˇ pfuhˍ hk'a maˇ haꞈ le, maˇ maˇ haꞈ-oˬ. A hiˉ leh awˬ hk'oˆ maˇ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi leh caˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui mehˍ teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ la ve chaw maˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hpaˇ la k'o te a g'a. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, awˬ htaꞈ oˇ tehꞈ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ shiˍ hk'oˆ g'a ca nyi htaꞈ ngaˬ hk'e te daꞈ ve mehˍ htaꞈ-oˬ, a mawˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve lawˇ pfuhˍ-oˬ, ngaˬ chaw nawˉ caˇ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e tawˇ daꞈ ve lawˇ pfuhˍ, a mawˬ. A piˇ k'o-oˬ, a chaw le lawˇ pfuhˍ, a yaˇ k'o maˬ, awˬ tehˬ laˇ lawˇ pfuhˍ hk'a maˇ haꞈ le, maˇ maˇ haꞈ-oˬ. A hiˉ leh awˬ hk'oˆ maˇ, awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ chi leh caˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui mehˍ teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ la ve chaw maˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hpaˇ la k'o te a g'a. A piˇ k'o-oˬ, a chaw le lawˇ pfuhˍ, a yaˇ k'o maˬ, awˬ tehˬ laˇ lawˇ pfuhˍ hk'a maˇ haꞈ le, maˇ maˇ haꞈ-oˬ. A hiˉ leh awˬ hk'oˆ maˇ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ-e. Miˬguiˬ chi leh caˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui mehˍ teˇ geh chehˇ leh, chaw yaˇ yuˬ hpaˇ la ve chaw maˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hpaˇ la k'o te a g'a. Te g'a le. Na sha k'o hk'e, laꞈ ma peuˬ lonˉ juˆ keu nyi. K'a juˆ keu le k'oˆ jaˇ. Laꞈ tsuhˇ peuˬ lonˉ, laꞈ tsuhˇ peuˬ lonˉ k'o taˇ hpehˇ keu laˇ mehˍ le, laꞈ ma peuˬ ehˉ juˆ keu nyi le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon le daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ le awˬ bon g'a gaˇ k'o, nawˬ hui ve nyi ma hpaw le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve law le. Chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ le, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw le teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ gu teh laˇ ve law. Ngaˬ awˬ to kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ le. Ngaˬ le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui Facebook hpawˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ ve yoˬ le. A ma te le mawˇ hawˇ ve le k'oˆ k'o le, yehˬ k'a hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ kanˉ te taˍ ve ha pa hpfuhˇ ceh tiˉ law k'o le, yehˬ k'a hk'aw yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le. Ngaˬ yehˬ k'a kaꞈ le ngaˬ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve. Hk'e k'o, maˇ te k'o le yehˬ k'a hk'aw maˇ caˇ lawꞈ. Hk'e te leh le ngaˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve le G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve naˉ le, laꞈ shawnˍ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh yehˬ k'a hk'aw kanˉ g'a te leh le, yehˬ k'a hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a kaˍ piˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a ga kaˍ piˇ ve le. G'a ga kaˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ geh g'uˇ suhˍ k'ai gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ htawˇ kaꞈ mawˇ laiˉ ceuˬ hawˇ chehˇ ve nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga vuiˬ laˇ ve laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve maˇ jaˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o zuhꞈ muiˉ k'aˍ ve le nawˇ la law k'o kaꞈ le, Facebook hpawˇ le Messenger hpawˇ shu htaˆ laˬ ve yoˬ. Nawˬ mawˇ chi ve heuˆ a hpu baꞈ oˇ laˇ oˬ mehˍ k'oˆ k'o le, laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, zuhꞈ muiˉ k'aˍ ve tu la kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve law k'o le, teˇ nyi pun teˇ nyi le G'uiˬsha yawˇ nyi haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve law le. Hk'e te leh ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ pa haˉ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo le yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve law k'o le yawˇ ngaˬ hui hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ yonˍ peuˬ laˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ le, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ htaˇ nyiˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ k'ai k'oˆ la k'o hawˬ kaꞈ hawˬ a te law le. Awˬ bon g'a jaˇ ve chaw chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve shu hk'e le maˇ g'a tuꞈ hkanˍ, maꞈ kuiˉ ve maˇ g'a g'uiˇ hpaw le, htawnˍ hk'aw maˇ g'a chehˇ mui baˬ taˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ leh awˬ hk'e teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve chi hk'e G'uiˬsha awˬ bon yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shu hk'e le hpu shi lonˉ hpu shi deˬ lonˉ chi ma ma maˇ cawˬ le. Shu hk'e le maˇ hpehꞈ sha maˇ paw sha, shu hk'e le kanˇ maˇ cawˬ caꞈ poˬ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ leh awˬ hk'e, oˇ a shu teˇ ceuˬ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ le, vuiˇ kuiˬ awˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'e, maꞈ te ve pa taw leh naˆ shiˍ g'a g'uiˇ hpaw-e ve ceˇ, awˬ caˇ chehˇ kaꞈ g'a pawˆ hpaw-e ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ la te oˇ hk'e maˇ g'a hpfuhˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ bawˬ jaˇ law k'o kaꞈ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve kaꞈ ciˍ caꞈ maˇ g'a cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw paˉ ngaˬ hui htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e, teˇ hpaˍ law k'o yawˇ bawˬ chehˇ kaˆ chehˇ ve pa taw maˇ heˆ leh hk'e maˇ heˆ caˇ tuˬ maˇ heˆ ve, ca caˇ ve chaw law k'o hk'e yawˇ g'a meuꞈ jehˇ ve kaꞈ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ngaˬ hui te nyi leh maˇ daꞈ law k'o hk'e, baˬ leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui nyi ma dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh le, caˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'awˆ baˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ ve teˇ hk'aˆ k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve kaꞈ yoˬ le. Ngaˬ nyi a chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ shu k'oˆ leh haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ lawˬ ce le. Haꞈ daꞈ puiˉ ve chi awˬ hk'e, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ law k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e hpiˇ daꞈ hpiˇ daꞈ diˇ daꞈ ve oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve naˉ hk'e kaꞈ chaw yaˇ chi, chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ ve chaw yaˇ le hk'e k'o ha tehˬ leh tcuhˍ chi awˬ hk'e, hk'a geh chehˇ ve kaꞈ chiꞈ daꞈ chehˇ ve k'o chi pa taw leh hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ k'o g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ cawˬ law k'o hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ naˉ, tawˇ g'a yaw daꞈ ve tawˇ maˇ yaw daꞈ law k'o teꞈ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ naˉ le. Hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ kuiˬ cawˬ law k'o hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ law hk'e awˬ g'aˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e nyi ma maˇ sha laˇ k'o naˉ oˇ maˇ te daꞈ gaˇ ve awˬ chawˇ maˇ muiˬ gaˇ ve oˇ hk'e cawˬ naˉ. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui le leh ngaˬ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ hpehꞈ law k'o le ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ cawˬ law k'o, beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi awˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi awˬ hk'e teˇ nyi le haꞈ pehnˇ ve tiˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve chi mawꞈ k'aw ceh tiˉ hpehꞈ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ naˉ. Haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'e nyi ma awˬ tawˍ g'a tawˆ la ve. Hk'e k'o nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hk'aw lo piˇ laˇ ve naˉ, nawˬ awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve haꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te haꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ caˇ tuˬ cawˬ k'o yawˇ kaꞈ caˍ piˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Veuꞈ tuˬ nyiˇ hk'oˆ cawˬ k'o yawˇ maˇ veuꞈ k'o fuiˉ piˇ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ k'awꞈ hkanˍ gaˇ sheˍ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ chi le ngaˬ kaꞈ yehˬ mui shawˍ awˬ piˍ vuiˬ chehˇ a ve naˉ le. Hk'e te leh yehˬ chi le yehˬ nyiˇ htehꞈ te a ve naˉ, hk'e te leh awˬ hawˉ chi awˬ suhˆ te a ve yoˬ. Hk'e te leh pfuhˇ caˇ ve le hk'e te leh yehˬ kaꞈ yuˇ laˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ le. Ngaˬ pa ngaˬ e nawˇ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve a hto piˇ k'o kaꞈ, a naˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ le G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ gu a laˇ law le. Yawˇ hui htaꞈ cuˇ leh le teˇ g'aˇ tcuhˉ le ngaˬ pa ngaˬ e le a pa caˬ lonˉ a yi na htiˇ leh, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma le caˬ uˉ leh, awˬ viˉ ma kehˉ naˍ yawˇ hui g'a ga laˇ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ yehˬ kaꞈ g'a k'awꞈ gu te awˬ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma teˇ law k'o lehˬ le ca dawˇ maˇ tawˆ ve kanˉ teˇ maˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ law k'o le G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ caˉ htaꞈ yehˇ leh neˇ hui geh lo ga laˇ ve law le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ ngaˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha chi awˬ viˉ awˬ nyi kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh le ngaˬ ve yehˬ k'a htaꞈ ga laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve law k'o, neˇ hui chaw yaˇ maˇ dawˇ gaˬ zuhꞈ maˇ kaꞈ maˇ maˆ jaw ve le, maˇ kaꞈ maˇ dawˇ jaw ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha neˇ hui htaꞈ piˇ laˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyi le bon hk'a dehꞈ lawꞈ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ biˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˇ hui leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve law k'o le, neˇ hui ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui g'a haꞈ yuˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui biˬ tuˬ lawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve law k'o lehˬ le, neˇ hui nyi ma luˬ ve, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ le, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ le. Bon lawˬ ve chaw neˇ hui awˬ pa leh awˬ yaˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'e le naˉ le. Hk'e k'o hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ le neˇ hui yonˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ le, bon lawˬ le, Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aw le, Liꞈ hpu lehˬ neˇ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ le yaꞈ piˇ le, bon lawˬ le, bon lawˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ ve law k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ nyi haˉ pfuhˇ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le, nga nga le, G'uiˬsha yawˇ yuˬ baˬ laˇ g'a ve lawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A le teˇ mehˍ le, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve kaꞈ laiˉ lawꞈ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ ve le. Yawˇ hk'e G'uiˬsha yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ paw la leh hk'e ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e ha lehˬ tuˬ hk'aˬ ma cawˬ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh hk'e ngaˬ hui hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e, chi hk'awꞈ nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ cawˬ paˇ ceh le, Christmas maˇ gaˬ htaˇ kaꞈ baˬ loˬ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui hk'aˬ yaˇ teˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'oˆ kanˉ te leh hk'e ha lehˬ k'ai loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hk'a lehˬ hk'aˬ maˍ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi hk'e teˇ g'aˇ le le cawˇ hpaˇ g'a ga te laˇ tuˬ ve 28 nyi 29 nyi htaˇ ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ le, concert Christmas ha lehˬ bon hkawˇ, baˇ liˆ hk'aiˬ lo te tuˬ ve awˬ ti baˇ liˆ hk'aiˬ 28 nyi le. Hk'e k'o, nawˇ hpawˇ chehˇ law k'o, nawˇ kaꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, cawˬ paˇ chehˇ leh hk'e k'ai gaˇ ve chaw law k'o, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ daꞈ leh awˬ hk'e maˇ k'ai gaˬ law k'o, hk'e mawˇ g'a taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e mawˇ laꞈ shawˍ ehˉ naˉ le, laꞈ shawˍ ehˉ ngaˬ hui nawˇ kaꞈ chaw chehˇ ve chaw hk'a caweh maˇ ve le, laiˉ ha g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o, hk'e awˬ g'awˬ ceh teˇ k'oˆ lo k'o, hk'e 100 g'oꞈ hpaˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˇ kaꞈ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ mehˍ le. A nyi k'awꞈ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ vuiˬ cawˬ leh g'a ga taˇ laˇ gaˇ ve law k'o le, taˇ laˇ hpehꞈ ve le. Yehˬ miˉ hk'aw leh haꞈ yuˬ-a ve. Hk'e te leh, ngaˬ huiˉ ma le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ g'a tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le, 28 nyi htaˇ ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ha lehˬ laˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e a lawˬ lawˬ ve teˇ maˬ cawˬ sheˍ le, ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Peuˬ laˇ ve nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ huiˉ ma Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai ve chi kaꞈ, sha sha ve maˇ heˆ mehˍ le, zuhꞈ maˇ kaꞈ maˇ maˇ jaw le nawˬ k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve le, พระเจ้ามีแผนการที่ดีเนาะ พระเจ้ามีแผนการที่ดีให้กับเราเสมอ Hk'e k'o ngaˬ hui zuhꞈ maˇ kaꞈ maˇ maˇ jaw le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a naˆ keu tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ pa taw le, k'ai htaˇ ha lehˬ ha k'a k'ai leh gaˬ ve hk'a shuˍ le, nawˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ, te caˇ te tawˆ laˇ le. Peuˬ leh k'awꞈ la kaꞈ ha lehˬ ha k'a chaw hk'a peu-eˬ g'a gaˬ la ve le, luˬ ve seˆ ve, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ le. Ngaˬ huiˉ ma htaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ la leh, chi kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ law k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca le visa lawˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'a naˆ keu tuˬ ve chaw haꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ le, yawˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ yanˇ kaꞈ haꞈ ve maˇ cawˬ le, haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ sha sha ve hk'e le ngaˬ hui g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma g'a taˍ ve awˬ bon nawˬ hui kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve le. Chi ve awˬ suhˉ daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ yoˬ le. Hpehꞈ peuˬ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ yoˬ. Hk'e k'o hk'e haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a piˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le ngaˬ hui รณรงค์ประชาสัมพันธ์ te leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le suhˍ laˇ ve naˉ, suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui hk'e leh awˬ hk'e g'a ga taˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, ส่วนร่วม cawˬ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon aꞈ hteˇ caˉ daꞈ kaꞈ hpehꞈ-a maˇ heˆ leh ngaˬ hto laˇ kaꞈ hpehꞈ-a le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui g'a ga taˇ laˇ ve teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le le maˇ k'oˆ, ของขวัญ teˇ chiˉ le le laꞈ shawˍ ehˉ teˇ peˆ le le ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ ceh gaˬ e tuˬ ve yoˬ le. บ้านลิไข่ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'a caweh kaꞈ mawˬ ve ma, 10 naˍ riˍ kaꞈ gaˬ law. Liꞈ hkawehˉ teˇ maˬ k'awꞈ k'a gaˇ sheˍ ve le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw k'oˆ ve a shu bvuhꞈ ve le. Saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve ceh mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw yawˇ hui k'a laˇ k'o na sha jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh Aˍmeˍriˆkaˍ hk'e htaˇ g'aˇ hteꞈ k'a jawˬ ve k'oˆ ve le. Liꞈ hkawehˉ chi teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e maˇ k'a ve kaꞈ laiˉ hk'awꞈ gaˬ naˉ. Liꞈ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hui paw sha tuˬ tiˉ ca leh, te ve, te ve cawˇ ve, te ve cawˬ ve, hteˇ ve, hteˇ maˇ heˆ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve law le, liꞈ bvuhꞈ hpiˆ ve law le. Hteˇ ve cawˇ ve te ve mehˍ chi, oˇ maˇ te chiˉ hk'e. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ hk'e le liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ k'aˉ leh zuhꞈ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le g'a ga g'aꞈ na laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui loˍ chehˇ ve laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ le. Vaꞈ teˇ hkeh g'a-oˬ le, vaꞈ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui ve awˬ hpfuhˇ teˇ meunˍ hpaˆ ve teˇ hkeh g'a-oˬ mehˍ le. Chaw taˇ laˇ paˍ cawˬ-oˬ. Hk'e k'o laꞈ shawˍ ehˉ awˬ pon kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e a laˬ hk'e teˇ meunˍ hpaˆ hk'e teˇ g'a hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve chi hk'e hk'a caweh g'a yehˇ maˇ ve laꞈ shawˍ. Hk'e k'o hk'e kaˇ k'ai ve awˬ kaꞈ naˍ maˇ hpfuhˇ teˇ te piˇ cawˇ ve hk'e k'o yaꞈ k'aw hpfuhˇ teˇ le. Oˇ hk'e ve shu gaˬ la ve naˉ ngaˬ hui teˇ ca teˇ k'awꞈ ngaˬ hui hk'a nawˬ tawˆ k'ai ve le. Oˇ hk'e ve kaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a nawˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ vuiˬ cawˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a ga daꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Laꞈ shawˍ nawˬ kaꞈ teˇ peˆ ngaˬ kaꞈ teˇ peˆ le, nawˬ kaꞈ teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ teˇ maˬ oˇ hk'e naˉ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve le liꞈ hkawˇ maˇ kaꞈ maˇ nawˇ mehˍ le, k'a jawˬ chehˇ ve pa taw. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. cuˇ caˇ ve chaw miˬ lawˬ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ tiˉ dawˇ leh, G'uiˬsha tuˬ lo dawˇ ciˇ dawˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a yehˬ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha miˬ lawˬ ve, teˇ ve cawˇ ve, co tiˉ ha tiˉ htaˇ, tiˉ dawˇ tiˉ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve bon cawˇ ve liꞈ cawˇ. K'a kaꞈ maˇ cawˇ law mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'a le. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ ha teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo le, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shawˉ pawˍ law k'o awˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ puiˉ ha le, laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a piˇ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve le, haꞈ luˇ diˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, chi hk'e ceh tiˉ yoˬ. Teˇ haˉ hk'a lehˬ te shawˉ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a maˍ laˇ le. Nawˬ kaꞈ maˇ g'a k'ai sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ haˉ teˇ geh le, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ haˉ k'awꞈ k'a leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ k'awꞈ ประชาสัมพันธ์ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le kaꞈ, hk'a geh g'a ga na leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook ไลฟ์สด te dawˇ leh awˬ hk'e chi awˬ hkui awˬ hk'aˇ kaꞈ ca veuˬ laˇ ve mehˍ le. Aˬ miˍ kaꞈ hk'a lehˬ veuˬ laˇ ve, aˬ miˍ kaꞈ ceˇ htawꞈ maˍ piˇ a le. Aˬ miˍ kaꞈ veuˬ laˇ leh awˬ hk'e, mai kaꞈ hk'a lehˬ te leh awˬ hk'e te awˬ hkawˇ teˇ daꞈ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ le. Teˇ hkui kanˉ te chehˇ ve chaw law k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hk'e le, kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e, g'aˇ jehˇ paˍ law k'o, g'aˇ hk'a lehˬ jehˇ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ, kanˉ te paˍ law k'o awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha, g'aˇ sha ve G'uiˬsha ve laˬ ve le awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ mehˍ. Nyi chi nyi htaˇ taˇ leuˉ piˇ le, บ้านเลขที่ hk'aˇ lo ngaˬ hui Christmas ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ le hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Bye bye. Chi yoˬ le, aˬ miˍ vuiˬ a ve ceˇ.